Tan sisian Ida Sang Brahmana Keling jani pesu beli. Lakar mincanin jagat. Ya, rupanku Sang Hyang Kaya muah Sang Hyang Ini para pemuda itu lakar nguug gumi Bali itu. Rogakena. Rogakena. Ikanang yadnyané lemah. Sing wongan sasap brana. Oh. Uug ke jagat ini. Aja kering penyakit makejang. Wadi anak wis kala kali mari kanang satus macem. Pemudane makejang tu nepek ditu di makejang satus paca. Saluwirane kanang sasap brana. Awit sangaken idep manusa kabeh. Ngawe ala ikanang yadnya. Bang makejang tut yadnyane ngawe jenguk. Onyang manusa manusane jemone makejang. Kenone madan gering penyakit itu. Ulang-ulang kebutane itu tut. Sing sida. Cinang, cinang, baktin dewa ne kapining bapa. Yen kadi rasa tu, jeg mecihna sajan kawisesan itu mencekam. Dewa Ratu. Wah, mangke tumuju kita. Anikanang catur desa. Nah, nah, nah. Saking purwa, saking kidul, saking timur, utara, madya desa. Nah, makejang. Bakti dewa nu makejang, tepuk, anu, nekati, anu, melengkung, anu, melengkung, anu, besok. Mangkawi sayang tepuk. Mangke lakuan kepada kakak tali begini. Sini. Mati, mati, dewa Cina. Bakti dewa ni tapi ni Ida Hyang Brahmana. Kene cepat dulu. Bener nang ngai marana, ngai diri, yang makejang, makejang itu. Lah, jani beli, iring-iring Ida Sang Lah, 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 jalan, jalan, jalan.